Karena baginya syaitan, dia ada jambu, ada jambu, ada rumah di dalam dada engkau sebelah kiri. Ha, ban. Mat, pajan gadôh masih inan tinggai jih ni. Dari phon lahé geujok. Syaitan sidroe, malaikat mulhim sidroe. Nyan awaknyan dua, kata Imam Ghazali lam kitab Minhajul Abidin, nyan meudawa, meupeugét, meukampanye-kampanye, meuteuga-teuga tarék pasien jih, ha. Ha, kan? Bèk kajak beu ujeuen. Peugah lé malaikat mulhim, kajak ju keudeh, dak ujeuen kon beuet cit na jih. Kadang malam Jumaat, Selasa ukeue kadang cakap ka teumé jak lé habéh umu. Kajak ju keudeh. Kena, eh? Ha, meutulak-tulak cit dalam tuboh tanyoe. Nyoe malam meunang, meunang. Lalu syaitan. Tapi goh teuntèe cit lalu na proyek cit. Ya. Ha. Ha, na hom jak siat, ma daerah inoe pertemuan jih, agak deungoe juga dah siat. Apabila engkau lalai daripada zikrullah, ya kan? Tanyoe tuwoe keu Allah, tatem meuratéb beli. Nyan watèe nyan keuh jih was-wasa dipeuwéh tanyoe ngon donya. Ha, bai pi ingat keunoe wali, pi ingat keudeh, kah sangak ju, barang meuhai ju lawét nyoe. Igob ka ibloe lam lampôh sawit. Oh, cit ingat. Ha, bangon ngon dewan hana jadi roh nyan peugah. Nyoe cit, iweng-weng ju wali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ألهمنا علما نفقه به أوامرك ونواهيك وارزقنا فهما نعلم به كيف نناجيك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أكرمنا بنور الفهم وأخرجنا من ظلمات الوهم وافتح لنا أبواب رحمتك وانشر علينا حكمتك يا أرحم الراحمين. Jadi, salah saboh qawatek, ya. Qawatek nyoe apa? Penghalang, penghalang tanyoe di jalan ibadat. Itu adalah syaitan dan nafsu. Salah saboh jalan, ya. Yang salah saboh penghalang yang menghalangi tanyoe untuk bisa beribadat yang baik. Termasuk donya, dalam kitab Minhajul Abidin, dimasukkan donya termasuk manusia. Karena itu, apa namanya, Syekh Ibnu Athaillah mengisyarat kepada cara menolak, ya, gangguan syaitan itu. Dikatakan dalam kalam hikmahnya, "Iza alimta," apabila Anda tahu bahwa syaitan tidak pernah lalai daripada engkau, syaitan apa-apa hantom pernah lengah jih, hantom pernah jih diam daripada memperhatikan tanyoe dan mengganggu tanyoe. Ya, sabe-sabe, ya. Maka karena itu, Anda jangan sampai lalai daripada Tuhan yang nasib engkau berada di tangannya. Jadi, apabila tanyoe ka tateupeue, syaitan tidak pernah lalai, ya, daripada melihat geutanyoe, mengganggu geutanyoe, maka tanyoe bék lalai cit daripada Allah yang nasibnya, nasib geutanyoe ada di tangannya. Ya. Ketahui olehmu Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan hikmahnya menjadikan syaitan dan nafsu itu dan juga manusia sebagai penjaga hadarat. Hadarat itu lingkungan daerah kedekatan tanyoe dengan Allah. Jadi, na penjaga, sehingga hana mudah tanyoe tatamong, tadekati diri kepada Allah, karena na pengawal bak jalan. Maka tidak bisa masuk kepada hadarat, kepada Allah, sehingga engkau rusak, ya kan, pada mereka dan melampaui daripada mereka. Karena mereka berhenti di pintu. Ha, apabila mereka berhenti di pintu dan mewakilkan oleh Allah di pintu hadaratnya, Allah berfirman bagi makhluk-makhluknya, "Jangan engkau tinggalkan seorang pun, jangan engkau biarkan seorang pun masuk Teungku, kecuali orang-orang yang mampu mengalahkanmu." Ha, bah. Jadi, bék kabiarkan, wahai donya, wahai nafsu, wahai syaitan, bék kabiarkan orang yang berjalan kepadaku, kecuali orang-orang yang mampu mengalahkan engkau. Nah. Ya. Maka apabila, maka berhenti mereka di pintu. Apabila datang orang yang ingin masuk, maka didatangkan baginya makhluk, masyarakat, ngon tanyoe. Maka mereka mengaibkan bagi geutanyoe jalan dan mengingkari oleh mereka akan orang-orang yang memperkenalkan jalan itu. Nyan. Tidak keuneuk tamong tu, hanya berhadapan dengan makhluk. Maka kemudian diaibkan, dianggap rendah. Ya, pama jih buet nyang keuneuk tanyoe peubuet. Ujong-ujong pih jak buet, jak buet cit. Jadi dihalangi oleh manusia. Dan bisa-bisa mereka mengingkari. Nah, bak tajak buet, man arrafa yu'affa, orang-orang yang memperkenalkan ia akannya jalan. Nah, nyan kah ka salah alamat ka jak buet. Bukan ka jak buet. Nah, kan? Jadi manusia itu tidak memberi dukungan akhirnya kepada tanyoe berada di jalan ibadah. Tidak pakat hai tem, malah jih pakat tanyoe jak ureueng laén. Nah. Fa iza ghalabahu, apabila seseorang mengalahkan mereka, pamai ék talawan. Gangguan-gangguan manusia, kheun-kheun geutanyoe, han lewat lé, ya. Maka datanglah kepada orang itu. syaitan yang panjanglah di atasnya masa pembukaan. Kan? Dan di antara lain jurus jih, dikhawatir-khawatirkan kepada geutanyoe, ditakut-takutkan kepada geutanyoe rasa fakir. Ha, ban terjun. Tajak suluk kali ya. Ha. Tajak tinggai gampông, tajak suluk, tajak ibadat. Nah, ikut diganggu oleh syaitan. Tinggai-tinggai. Ka duek gampông kadang lancar, teumé-teumé péng. Ha, ganggu. Kan kita jak buet noh. Dipeutakot-takot tanyoe dengan fakir. Sehingga meunyoe bak agama hana that serius, kesampingan dah. Dipeutakot lé syaitan. Kan? Fakir dia. Hana meuho saho tu. Ya, nah, bisikannya adalah, kapan bagi anda dibuka? Ha, peuhék-peuhék droe. Jak suluk keuh lagée ureuëng sufi. Ha, kan? Peuhék-peuhék droe. Pajan jak buka model-model droe. Model-model tanyoe ibu oleh syaitan. Ha, kan? Ha, ureuëng peugah, yakunu, ada yang mengatakan akan ada, akan berhasil. Ada yang peugah hana berhasil. Lagée tamai tabri-bri lam kitab, oh, kon brat lé lagée nyang beuet keuklam bab ikhlas. Pajan tapreh, capai bak makam nyan. Ikhlas nyan jatuh manusia bak pandangan tanyoe. Makna jatuh, kon jih ék bi pahala, jih ék bi siksa. Amal ibadat pih kon jih teurimong. Jatuh dalam pengertiannya. Tanyoe pun jatuh, ha, bak manusia. Ha, tanyoe dermawan, disebar berita lé jih, tanyoe kikir. Kan ka cacat nan tanyoe. Nyan cacat nyan hana masalah bagi tanyoe. Karena tanyoe urusan jih kon ngon mereka. Tanyoe urusan jih dengan Allah. Maka jih brat urusan jih, ya. Maka apabila seseorang berhasil mengalahkan syaitan, maka didatangkan nafsu. Nah, ya nafsu tu kan. Bagaimana engkau tinggalkan dunia engkau? Nah, wajahaka, kemegahanmu. Ka ci beres dah, maka kacok watée, kajak meuratéb, habéh watée-watée. Ya. Kepada sesuatu yang mungkin ada, mungkin tidak ada. Bukan kajak. Ikheun lé nafsu. Maka apabila nafsu pun berhasil dikalahkan, Allah berfirman, "Marhaban bika wa ahlan," selamat datang oleh Allah. Nyang geucap selamat datang nyan, ya, setelah lhée boh makhluk nyan tapeutunduk lé tanyoe dan hana mudah. Ha, ya. Hana mudah, sulit. Kau. Tetapi teungku, qawati'-nya, nah, penghalang-penghalangnya, dia tidak pernah hilang tamaknya. Dia tak pernah berhenti. Walaupun Allah ka geukheun, selamat datang. Sehingga engkau sudah sukun di hadarat. Nah, sehingga tanyoe sudah bersama Allah. Nyan baru teungku gadoh. Meunyoe lam perjalanan, ha, kan, nyang bunoe ka likheun selamat datang bak pintoe apa, pintoe gampông kan, pernah gapura. Ha, ka ikheun selamat datang, selamat masuk. Ha, jiôh tapi mantong. Nyan ban. Nyan tanyoe tetap selalu lam gangguan, kecuali tanyoe sudah sampai ke hadarat. Karena itu ulama mengatakan, "Wallahi ma raja'a min man raja'a illa minat tariq." Demi Allah, tidak kembali orang yang kembali kecuali dari jalan. Jadi, ureueng nyang mantong bak jalan, mantong na kemungkinan kembali. Wa amma man wasala, orang yang sudah sampai pada tujuan, maka dia tidak pernah kembali. Ha, maté jeuet cit. Lagèe nyamok peue, tajak bak panyöt peue. Kalalatu. Ya, kalalatu. Nama kalah, kalalatu tu ni. Nyamok kan, ia rindu kepada apa? Cahaya. Jadi dikejar keunan, bak meuteumé jak. Trok keunan gob maté. Keunong lampu ah. Su'um maté. Ya. Lagèe nyan. Jadi tanyoe nyoe ka lagèe nyan barô trok. Nyoe ka trok nyan, nyan hana balek lé. Nyoe awak balek-balek ah, nyan goh trok lom. Kan, kona wali kan. Saleh lé tanyoe kona sigoe-goe nyoe jamaah malam Selasa ka stabil dah kalau. Ya kan? Ha. Saleh lé bah. Iék lé seumangat ibadat. Ikleb lé. Kena apa dia? Nyan tanda tanyoe goh trok bak tujuan lom, mantong bak jalan. Sabab nyoe ka trok bak maksud, ureueng hana balek lé. Lagèe tanyoe ureueng goh meunikah, mantong tunangan, nyan bisa bubaran. Ha, kan? Pajan teuk barô trok maksud, hana bubar lé. Ya, watèe ka jadi. Nyan ka aman. Nyan hana balek lé. Hana cerita lé, lôn dek, hana jadi. Mita laén, hana, ya, ka aman. Itu na masalah dudoe nyan hom lé. Ka ngudi. Jadi, tanyoe ka trok peugolom. Komedi? Ka itu. Amin, ya. Ya. Maka, Teungku, apabila anda, wahai fakir, sudah tahu bahwa syaitan tidak pernah lalai daripada engkau satu saat pun. Dan pernah lalai engkau lihat. Nyoe tanyoe, pai liah, sang kain tuwoe keu jih. Kau hana bak taduek-duek teuingat keu syaitan. Jareueng liah. Ha. Jih Teungku kan, hantom hana teuingat keu tanyoe. Bai kalon nyoe kuali lam ujeuen hom jak, jak beuet. Oh, pahala-pahala, tapanco deuh pahala jih. Nyang goh jak diusahakan, bèk jak, bèk neujak. Bèk neujak. Ndak neujak pih hana ujeuen-ujeuen lagèe nyoe, pane beuet. Kadang ma abi goh geuwoe lom. Ha, kan? Ha, abi biasa kon jeuet na ho geujak. Ha. Keu bang Maghrib mantong montasi bunoe, ma peue tajak. Ha, jeuet cit nyan nyang goh jak. Nyang jadeh jak, ipreh cit, ipeuhanco. Ha, ipeuhanco. Kan, apa? Nyoe penting kemudian pengajian syaitan. Karena kan soal tanyoe selamat ngon hana selamat, mampu tapeutalo awaknyan atau hana mampu, inan duduek masalah. Kon ngon malem urusan nyoe. Malem nyang teuga tambaca kitab, cit malem nyan. Seunok ho keudroe nyoe malem, orientalis le nyang malem. Hana tamong Islam, malem-malem. Karena ék membaca, ék kaji-kaji. Di malem nyan bukan urusan. Cuma ibadat teungku mesti dengan dasar ilmu. Kan? Jadi kan karena teungku, karena baginya syaitan, dia ada jambu, ada jambu, ada rumah di dalam dada engkau sebelah kiri. Ha, ban. Mat, pajan gadôh masih inan tinggai jih ni. Dari phon lahé geujok. Syaitan sidroe, malaikat mulhim sidroe. Nyan awaknyan dua, kata Imam Ghazali lam kitab Minhajul Abidin, nyan meudawa, meupeugah, meukampanye-kampanye, ha, meuteuga-teuga tarék pasien jih, ha. Ha, kan? Bèk kajak beuet ujeuen. Peugah lé malaikat mulhim, kajak ju keudeh, dak ujeuen kon beuet cit na jih. Kadang malam Jumat, Selasa ukeue kadang cit ka teumé jak lé habéh umu. Ka jak ju keudeh. Keunan, ha, meutulak-tulak cit dalam tuboh tanyoe. Nyoe malam meunang, meunang. Talu syaitan. Tapi goh teuntèe cit lalu na proyek cit. Ya. Ha. Ha, na hom jak siat, daerah inoe pertemuan jih, agak deungoe juga dah siat. Nyan na cit kemungkinan meunan. Ya, ya. Kumuti pakai jak beuet keunoe imum kebetulan. Ya, kan? Teungku Ali keunoe azan. Ha, meunan kira-kira, apa, kebetulan na beuet, beuet ju. Ha, kan? Meunan kira-kira. Allah Tuhan. Jadi, pat rumoh jih, lam até tanyoe, kan, dada tanyoe nyang syamalika, bak blah wie gata. Maka jih watèe tawajoh, beu poh ngon Allah, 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 5000 kali. Inoe bayang lafaz Allah, tawajoh. Malam Senin na tawajoh bak Masjid Raya. Apabila engkau lalai daripada zikrullah, ya kan? Tanyoe tuwoe keu Allah, teuntèe meuratéb beli. Nyan watèe nyan keuh jih was-wasa dipeuwéh buet tanyoe ngon donya. Ha, bai pi ingat keunoe, bai pi ingat keudeh, kah sangak ju lah. Barang meuhai ju lawét nyoe. Igob ka ibloe lam lampôh sawit. Oh, cit ingat. Ha, bangon ngon dewan aja deh roh nyan dipeugah. Nyoe cit. Iweng-weng ju beli. Ya, iweng-weng, iweng-weng ju. Ha, man. Keu kali kan? Iweng keunoe, iweng keudeh. Ha, kan? Apabila engkau ingat Allah, maka dia, apa? Iweh. Itu ban seungab dia jalok. Nyoe goh tabeuet nafsu lom mantong syaitan. Jadi syaitan juga 70 boh syaitan setingkat ngon saboh rayuan nafsu. Tajam that nafsu. Kan. Apabila engkau sudah tahu ini, ya, kan, kan neuteupeue nyoe, maka anda jangan lengah daripada orang yang nasib engkau ada di tangan orang itu, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bèk leungah dari Allah. Syaitan hana peuduli dah. Nyang peureulèe tadekati pemiliknya. Ha, bèk lalè ngon Allah. Dah, Pak. Nyoe tabeuet mangat dah, dua lé tabeuet, ibu nyolong tu. Nyoe bak lé, ha. Gila lumpang tu na beuet lé siat, sang wago cit wajah. Bak lepi-lepi bunoe. Jadi syaitan tanyoe peureulèe cit tajaga kesehatan nyan. Kita kalahkan. Nyang penting kon na beuet. Ha, lagi meugreb nyoe pih ka lheueh ikot. Apa lom, apa kureueng lom. Ya, tahu peugah, eh? Nyoe jamaah malam Selasa, hai kan, boleh balik. Balik Isya dia tak kalah, kan, inoe. Ha, kan? Kan, kamu tahu. Kan? Apabila engkau isytighal dengan Allah, lalè tanyoe keu Allah, meuzikir, taibadat, lakèe tulông, melindungi, ya Allah, maka syaitan ditulak dari gata, kan? Dan Allah membantu gata, peucukup urusan gata. Nyoe keuh nyoe makna ayat, "Inna kaidasy syaitani kana dhaifa." Sesungguhnya tipu daya syaitan sangat lemah. Ha, keunan ayat nyan. Nyan bagi ureueng bunoe lemah, kon bagi bandum. Bèk tacok kesimpulan ayat nyan, oh, syaitan leumoh lagoe. Ha, kan? Leumoh. Teungoh takheun leumoh, ha, kan meuseujid tatinggai ju, bak keudè tajak ju. Ya, kan? Apa ni leumoh? Kan teuga jih, ya kan? Ha, ayat nyan, syaitan itu dhaif, nyan bagi orang yang sudah dia bersama Allah. Ha, nyan ayat Allah geupeutakot, geupeuingat lam Quran, "Inna syaitana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa." Sungguhnya syaitan bagi gata musuh, maka ambillah syaitan sebagai musuh. Ha, musuh. Tanyoe kadang-kadang tamusoh Ngon awak gampông, ngon keuluwarga, saboh-saboh gampông. Nyan mukmin, syedara, kon musoh. Nyan tapeugah keu musoh. Syaitan tacok musoh, tacok keu ngon. Ha, kan? Ya. Sebahagian kaum, Teungku, dia memahami dari ayat itu bahwa syaitan bagi mereka musuh. Nah, nyoe laén, no. Syaitan bagi mereka itu musuh. Taanggap syaitan, ya, kan? Ya, taanggap syaitan musoh tanyoe. Na saboh teuk taanggap droe tanyoe musoh syaitan. Beda nyan. Ha, bah. Taanggap syaitan sebagai musoh. Musoh tanyoe. Saboh teuk taanggap tanyoe sebagai musoh syaitan. Nyan ka beda ju kan, Teungku? Kali. Na ureuëng anggap syaitan bagi mereka itu musuh. Jadi syaitan musuh tanyoe. Watée ka taanggap musuh, sibuklah tanyoe bak taprang-prang syaitan. Ha, bak tapike keu jih, kiban cara bak tamong. Nyoe jih lôn jak bak masjid, nyoe ku nyoe ganggu, kuteunak beutrok bak ma tu. Ha, ka nyoe taanggap jih musoh. Buah jih, luputlah cinta kita kepada Allah. Ha, karena dia sibuk tamuprang kon tuwoe, han teumé peuduli aneuk lé. Saboh teuk, syaitan bagi mereka musoh. Ha, kiban surah jih, kan? Bunoe tanyoe musoh syaitan. Nyoe kon, bunoe, bunoe bukon. Bunoe syaitan musoh tanyoe. Nyoe jinoe tanyoe musoh syaitan. Ha. Berarti tanyoe musoh syaitan. Nyoe tabunoe syaitan musoh tanyoe. Nyoe meunyoe tanyoe musoh syaitan, maka tanyoe teungku kan, menjadilah kekasih Allah, sibuklah tanyoe dengan mencintai kekasih, lalu kekasih nyan keuh nyang bantu tanyoe. Hana payah taprang lé keudroe. Ha, bah. Nyoe tajak rumoh gob, nah, asèe teungku, kan? Kan? Tapeugah ju asèe keu musoh. Manggadoh talek-lek jih, backup tanyoe. Kan? Taanggap ju tanyoe musoh jih. Tajak ju bak tuan jih. Ha, kan? Ha, geuboh lé tuan, keudeh-keudeh ju. Ha, ban. Nyoe tak jamé lôn. Ha, ka aman tadi. Jadi kan, bèk balik, ya. Ha. Ha? Bèk sibuk tanyoe, bèk anggap syaitan musoh. Anggaplah tanyoe musoh jih. Ni musoh taabaikan lalu. Ha, ya. Pama jih ulih kan tanyoe hana galak lé gob sabab le péng. Ifitnah, fitnah jih kan. Bèk talayani nyan. Ha, tatamah ju beuleu. Ha, kan, moto tagantoe lé lom, ha. Leumoh keudroe teuh jih. Ha, bah, nyoe talayani gah-gah ju. Ha? Ha, sibuk ngon nyan. Ha, kan? Awak kheun-kheun keu tanyoe, ha, tak peduli. Ha, kan? Nyoe tapeduli, tanyoe meutamah desya, nyoe tapeugah mangat that, tamai hana payah, hana mangat tau. Ha, tapi nyoe kon masalah mampu hana mampu lé, tanyoe beuet lé urusan jih. Ya, supaya tapahami jalan. Kan? Gampang kali. Tanyoe musoh syaitan, peue syaitan musoh tanyoe? Nyang gèt jih. Ha, kan? Tanyoe musoh syaitan. Ha, nyang tabunoe syaitan musoh tanyoe, kan ka taanggap musoh. Meutak peduli teuh. Ha, nyoe taanggap mantong droe nyoe adalah musoh dari syaitan. Nyoe nyang gèt. Beda-beda. Nyoe lagèe lôn ngon droe wali. Kan? Kita hana cocok dua. Kan? Ha, lôn lôn anggap droe musoh, nyan ka hék lôn. Tapi lôn anggap mantong lôn musoh droe. Hana hék lé lôn. Kon beda? Ha. Pokok jih teungku beda, makna beda jih keuneuk peuhanco tanyoe pokok jih. Baik jih musoh tanyoe ataupun tanyoe musoh jih. Maka nyang gèt lagèe bunoe. Menulis teungku, Geupeugah lé Syekh Jamal, ya, Sayyidi Ali Jamal. Memusuhi musuh yang sebenarnya adalah lalai engkau dengan mencintai kekasih. Tanyoe peulalée mantong droe ngon Allah. Peue-peue geuyue lé Allah, seutôt ju nyan, seutôt ju nyan, bèk buli-buli syaitan. Maka apabila engkau sibuk dengan memusuhi jih, ka meunan, hilanglah cinta engkau kepada kekasih, maka musuh engkau berhasil tujuannya. Ha, nyoe lagèe lôn meunoe ngon droe wali. Lé peuduli keu droe. Ma pané droe. Neutamah-tamah aju, neumeutingkah-tingkah aju. Lôn peuduli lom, neutamah lom tingkah droe. Jadi kan lôn bèk lôn peuduli lé, lôn peubuet ju buet droe, nyan hék keu droe-droe. Nyan lagèe nyan. Menulis oleh seorang sufi besar, Syekh Abdul Wahab Sya'rani. Geutuléh surat kepada guru beliau. Beliau mengadu dalam surat itu, izayatul khalqi. Abu, lôn teuga that iganggu lé masyarakat. Imam Sya'rani iganggu, ulama-ulama Mesir geuganggu cit gobnyan. Peusesat gobnyan cit. Ikheun-kheun lôn tapi. Lagèe kheun lé pak nyoe, kheun lé pak jih. Lôn jak bak masjid pih ikheun cit. Alah ikheun. Rajin that ka. Meulumpoe ah kadang. Meuseu hana tajak, ata buoe hebat. Keu ijak bak masjid keudroe sangat na. Ya kan? Dumpeue salah. Kiban cara buat. Geujaweueb lé Syekh, "Jangan engkau sibuk dengan orang yang menyakiti engkau sama sekali. Jangan sibuk, bèk peduli. Sibuklah gata dengan Allah, enteuk jih Allah nyang tulak." Ha. Dan le that tanyoe teungku, leupah le masyarakat atau makhluk salah menyikapi perkara nyoe. Leupah le nyan. Kiban le teungku, mereka itu ya peduli kepada orang-orang yang mengganggu mereka. Lagèe lôn. Kalau jak bak Kemoti, Kemoti, beutôi lôn neukheun keu lôn. Hana soe peugah. Peue neukheun keu lôn, peue salah lôn? Ci neupeugah. Lôn gob hana lôn ganggu droe. Ka seuleusai saboh. Nyan kalau seutôt lôn Pak Ilyas. Droe neukheun cit keu lôn Pak Ilyas. Inan ka sijeuem-jeuem sapoe abéh watèe. Mungken ka 2 jeuem. Lak seutôt lôn wali bak lanté, bak posisi droe. Pakon neupeugah lôn korupsi, bak neukalon. Ya kan? Pajan kucok péng droe lôn, pajan kucok péng gantoe lôn. Ka siuroe, padum uroe, padum droe ka taseutôt? Ka lhèe. Enggak lagu, leupah keliru kebanyakan masyarakat. Jak open bah nyan. Ini kata, siapa namanya? Guru daripada Imam Sya'rani. Maka teungku kan, panjanglah oleh sakit, ya kan? Nyata lhèe droe lôn kunjungi bunoe, meulikot lôn ka tamah lom. Mak seutôt lom lagi. Enggak meunan kan? Panjanglah rasa sakit dan di samping itu dia terus berdosa. Lôn dosa ju wali. Sabab lôn peugah bak gob, "Teungku Mukti gèt that meufitnah lôn. Sang-sang droe ka bakoe that ka, ka lôn melayu dah lôn." Lôn tamah keu Pak Ilyas sijeuem teuk. Lôn peutamah keu wali sijeuem teuk. Ma bunoe bak taseutôt awaknyan ka 3 jeuem. Ka abéh watèe aku. Bak taduek bak keudè dari 4.30 taduek sampai poh 6. Peue tapeugah? Taeu buduek. Ka taeu buduek lé. Tapeuduli, ha, tanyoe panjang ju sakét, gangguan, di samping nyan tanyoe terus berdosa. Nyan geupeugah lé Guru Sya'rani, leupah jai masyarakat salah cok sikap lam bidang nyan. Nyoe nunggu abéh tapeugah gob, tanyoe seudeh taalami nyan. Tajak bi penjelasan keu bukti. Ya, beutôi jih. Beuklam malam minggu kamoe beuet di Pangoh bah ikhlas. Wali, ya. Kitab Iqazul Himam. Di Teungku kan baru trok bak makam ikhlas. Baru trok. Tanyoe kayém that tapeugah, lôn ikhlas Teungku. Kan? Pikir dia mudah that makam nyan. Baru trok bak makam ikhlas, orang lain itu jatuh bak mata tanyoe dan tanyoe jatuh bak mata mereka. Jatuh bak mata tanyoe lagèe nyoe nunggu. Peue tapeuleumah bak Teungku Ali teuma? Peue jeuet geujok pahala gobnyan? Peue tapeuleumah bak gob? Peue jeuet ibi pahala jih keu tanyoe? Peue jeuet ibi seulamat jih keu tanyoe? Ha, berarti han jeuet ibi. Maka jatuh masyarakat bak mata tanyoe dengan pemahaman nyan, kon jatuh taanggap enteng jih. Jak peuleumah tanyoe galak that tapeuleumah. Tanyoe seumayang tahajud pih peureulèe lapor bak gob. Na zikir siat di rumoh, ka mulai peugah, "Lôn nyoe hana kumeuratéb siat, hana kutukon." Watèe kuéh, hai teudeungoe. Ha. Alèh meunan cit habéh buleuen, nyoe hana kujok seudeukah bacut keu aneuk yatim, alèh pakon lagèe na gangguan. Prak tu. Kemudian keugalak that dia peugah. Pakon Teungku? Karena kan tanyoe taanggap ureueng laén na posisi. Padahai hana posisi sapeue awaknyan. Pahala han jeuet ijok, siksa han jeuet ijok. Ka jatuh tanyoe bak mata makhluk nyoe. Lagèe contoh kan, tanyoe kan dermawan Teungku Ali. Kan? Kayém tajok seudeukah keu masjid, keu aneuk yatim, dan karena Allah tapeulaku umpama jih. Jak seubar beurita lam gampông, tanyoe kikir. Kan ka jatuh nan tanyoe bak ureueng-ureueng teuteuntu ni. Hana urusan tanyoe ngon jatuh nyan. Hana tamita ureueng teuteuntu, hana tajak bela. Kon na, hana kikir lôn. Hana tapeuduli nyan. Pakon Teungku? Karena kon ngon awaknyan urusan ibadah tanyoe. Meudak pun ipujoe pih hana pahala cit. Meudak idukong that, hana pahala cit dari awaknyan. Nyan nyoe ék sampai bak makam nyan Teungku, baru meurumpok ikhlas. Maka brat kan? Ha, maka geupeugah lam kitab, ikhlas yang bisa capai hanya ureueng siddiq. Dan nyoe yang penting dah, hingga kapan pun ikhlas tidak bisa diperoleh, melainkan di bawah bimbingan sidroe guru. Ka jeuet tu? Maka, kembalilah tanyoe kepada Allah, paliah urusan droe ju. Ya ibadat keudroe, ya deungoe beuet keudroe, ya meuratéb keudroe. Wali, teungku jih dipeugah keudroe. Alah, jak tameuratéb lôn that bulat, leubeh penting. Ya kan? Ha. Peue peugah wali, bang, ejek-ejek droe, na meuho ék caleg lah. Muphom tan sapeue tan, péng tan sapeue tan, gab that noe, gab that jih. Agak lagu, udeb Honda, jak ju bak Masjid Raya. Ha, meunyoe tak seutôt, kan, ka meuteumé jak Masjid Raya, kah ka kheun keu lôn nah, masalah lôn ék partai, ha. Punya partai, ha, ka panyang urusan, ha. Kan? Ha, bah. Kamu ni. Nyoe tapeugah teungku mangat that. Ban tadeungoe, tintak batin nyoe. Panas ju nyoe. Ha. Nyoe. Ladôm kan ka geuasah sikin. Ha, ka geupeugah sikin, boh kana hana sikin sagai lah. Nah, ka geulhat ju bak tangen. Wék-wék ju bak saboh gampông. Ha, kan? Kan, bak tangen lom geulhat. Nyang soe meutak. Kan. Ka habéh Teungku bacut tu. Syekh Zaruk berkata dulu, orang baru bisa menolak syaitan jika bak jih na iman kamil dan tawakal. Tawakal. Tawakal tu kan, peuleueh buet bak Allah. Tawakal. Jadi leubeh tinggi daripada tawakal peue? Taslim peue? Tafwid. Tawakal. Cuman lam kitab Sirus Salikin, baru ék tatawakal meunyoe tanyoe ka bertauhid dengan tauhid khawas. Meunyoe bak akidah hana mampu lom, karena akidah keuleumahan jih, tanyoe mantong teuhijab Allah ngon alam semesta. Maka baru beujujur takheun la, ka kali, watée ka sakét brat baru ka mulai meuzikir deh. Ma watée brat pakon, watée sehat pakon hana meuzikir. Ya, berarti leumah ju, watée nyan aman. Padahai tanyoe sehat juga kon dari tanyoe. Ya? Nyan kata kitab Sairus Salikin. Maka orang itu nggak mampu diganggu. Nyan Abuya kheun tauhid tasawuf. Nyan tabaca kitab Durrun Nafis, geukheun tauhid kasyaf. Jih le that istilahnya. Maqam muqarrabin. Nyoe keuh nyoe ayat, "Innahu laisa lahu sultanun 'alal ladzina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun." Surat An-Nahl. Sesungguhnya tidak ada baginya syaitan kekuasaan, kemampuan di ateueh orang-orang yang beriman. Iman kamil, nyoe iman naqis, pane na lagu. Ya, geutanyoe kon mukmin mandum mah. Tapi dipeulangue keunoe, dipeulangue keudeh tu. Ya kan? Ibahu keunoe, ibahu keudeh kali. Maka beutôi lagèe nyang peugah-peugah. Jih nyoe geukheun-kheun kalimat iman lam ayat, nyan maksud jih iman kamil. Wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Ureueng mukmin nyan di atas Allah dia bertawakal. Nyan hai gangguan. Jadi, tanyoe peureulèe beu tacapai lé tauhid khawas nyan, peureulèe tawajoh jih, peureulèe suluk. Kan? Maka ikheun lewat suluk. Waraqqina fadlan ilal ihsani. Martabat ihsan neupeuék kamoe ngon karonya, neubri maté dalam iman kamoe dumna. Tauhid khawas. Tauhid tasawuf, ya. Tasawuf bak tauhid tasawuf nyan kon akhlak makna jih. Tapi hudur Allah lam batin tanyoe atau hadir, ya, ingatan tanyoe selalu kepada Allah. Nah, berat, ya, sangat bertentangan ngon nafsu. Ka iban lah. Ha, ka jeuet lah nunggu. Di likeu kan geupeugah, teuteup tabeuet teuma beupah nyoe keusimpulan mantong likeu hana tabaca lé. Musoh tanyoe peuet macam. Donya, hawa, syaitan, nafsu. Nyoe na hawa ngon nafsu dua boh inoe. Lôn kureueng paham cit, nyang lôn ingat kan hawa nyan, keinginan-keinginan nafsu. Geukheun hawa. Donya teungku, senjata jih adalah bergaul bebas ngon manusia, bertemu ngon manusia, hana-hana peureulèe bergaul saja urusan jih. Ha, nyan senjata bagaih teumé donya. Taduek ngon Teungku Ali, "Abi, lôn ka lôn gantoe lom moto, ka rumoh ka lôn bukok cit laén." Taduek ngon Wali, "Oh, toko lôn ka lagu, saboh miliar siteungoh, peuet boh lagu." "Hai lôn hana sapeue Wali lôn deungoe nyan. Lôn kok karéng rumoh lôn bajôh bu. Ha, bajèe lôn ka tuha lôn ka tajameun aju-aju. Mah han dibi abah lôn na." Lôn neupeugah kan neuwéh, kon neujok bacut. Ha kan? Ha kan? Nyoe ka telepon lé ngon Nabi hanjeuet duek trép, peue na hai lom. Keubon sawét jih 10 hekta, jadi tacok geutanyoe. Keu ai tibit ju ya bah lôn blah, tiblah teuk wali. Ha kan, weh? Ha, maka jih liqa cukup bahaya. Kecuali liqa lagèe nyoe, pertemuan mengaji lagèe nyoe. Ya kan? Ha, peugah lom lé caleg nyang teupiléh wali. Umah wali. Droe hana teupiléh. Kamoe hayu that teupiléh. Gaji mantong sekian. Goh fee nyoe, goh fee jih. Goh aspirasi nyoe, goh aspirasi jih. Nyang goh jak-jak luwa lom, trok bak tamong WC kamoe ibayeue. Nyang mana matai teubiet ié li. Ha, kan? Ha, ha. Soe peugah nyan? Dewan teupiléh. Bak soe peugah? Bak hana teupiléh peugah. Ha, kan? Bali leumo ju. Ha, kan? Ha. Ha, ida beli. Bèk hana meu'oh sagai, keu meu'ih saboh. Kah ka sogok pun hana meunang. Ha, nyan keuneulheueh saboh. Wéh ju lah wali. Ha, kan? Kan, kan? Jadi liqa bahaya, maksudnya bergaul bebas, mumpok sinyoe, mumpok ngon sijih. Maka jih geuyue hindar meungon ureuëng pasék. Penjara jih teungku khalwat, menyendiri tadi. Ha, nyoe teungoh beuet di Beurawe lawét nyoe bah khalwat. Malam Sabtu nyoe jeuet neujak. Malam Sabtu nyoe, malam keulhèe, mungkin di Batoh. Nyang keudua, teungku, nyang peurtama donya, seunjata jih adalah bergaul bebas. Ngon ureuëng pasék, ngon akrab mandum, ngon jieb kupi ngon awak cèt langèt mandum, jak-jak ngon awak cèt langèt mandum, hana ngon ureuëng saleh meusaboh. Kan? Penjara jih adalah khalwat, menyendiri. Nyang keudua, hawa, keinginan-keinginan. Seunjata jih peugah haba teungku. Penjara jih diam. Lé peue-peue tapeugah dum. Ha? That jai tapeugah haba manfaat meubacut that. Kemudian nyang keulhèe syaitan, seunjata jih troe, penjara jih lapar. Takurong jih ngon lapar syaitan. Nyang keupeuet nafsu, seunjata jih teungeut, sedangkan penjara jih beugadang. Beuleu meujaga dalam rangka zikir. Bèk taéh, bèk taéh laju-laju. Ha, itu maksud. Ya. Lé teungeut. Tanyoe nak tameugadang dari Maghrib sampai poh 12 tameugadang. Dari Maghrib bak keudè jih. Ba'da Isya ka bak keudè jih lom. Ya kan? Poh 11 ka tawoe, ka tapeudeh TV. Kan beugadang mandum, kan? Ha, ban. Paih keubeutulan ban tabuka hai geutak acara, tanyoe hobi bola, paih teuma bola ban tabuka. Kan? Jipeugah lewat TV, khatam poh 1. Khatam jih, nan pura khatam. Tôp, tôp. Ha, tôp jih poh 1. Ma ka jitawéh lé. Ka tapeugah bèk na. Buka kupi ka bacut. Bola teulat piôh. Kan tu? Dari poh padum tameugadang. Dari Maghrib sampai poh 12, gadang keu donya. Nyoe kon gadang keu donya. Baca Quran, tameuzikir, talakèe amphon. Ha, singoh tapeupah lom. Ha, nyang keu nyan jadi geunti jih beuleu meuzikir. Karena syaitan nyoe le meuzikir riwéh. Cuman kon mandum awak meuzikir syaitan riwéh. Lagèe tanyoe le zikir rusak mantong, ghaflah, ha, hana peue-peue, masih keuéh nan mampu. Maka geupeugah lé Hikam, bèk tinggai-tinggai zikir, walau watèe neumeuzikir hana khusyuk. Neugah-gah ju, Allah geubantu untuk. Ha, kan? Demikian, wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum.